Hello ripengra, angni gitalgipa YouTube channel-ona na·song sakantiko rimchaksoa. Na·song angna ka·sachakpagenchim ong·ode, ba angko namnikpagenchim ong·ode, na·song like aro subscribe ka·e donpabo. Anga short film-koba anga taribaenga. Angni kal·arang namama namja na·song comment-o aganatpabo.